Sebab? Jadi nyan lhèe macam. Nyang peurtama geuiktikeuet bahwa lé apui nyan na tabiat droe. Tabiat droe, sifeuet peumbawaan droe nyang hana geupeujeuet lé Allah. Ureuëng nyan geuiktikeuet apui nyan Allah peujeuet. Teutapi gobnyan geuiktikeuet bahwa di apui nyoe na saboh tabiat, sifeuet peumbawaan droe, nyang sifeuet nyoe kon atra Allah peujeuet, cit mang atra kana bak jih. Atra kana bak droe, sifeuet peumbawaan droe. Tapi geuiktikeuet apui Allah peujeuet. Di saat Allah geuciptakan apui, di apui nyoe kana sifeuet peumbawaan droe, yaitu berupa itot. Ha, ibi beukas ngon itot-itot. Sehingga watèe teupèh ngon geutanyoe atau ngon saboh benda laén, geuyakin lé ureuëng nyan bahwa apui tukang teumeutot ngon tabiat apui. Walau geuyakini apui dua peujeuet nyang murtad. Nyang kafé dikeue kheun. Berarti geuakui gobnyan na taksir, na saboh beukas nyang teujadi kon ngon buet Allah. Berarti ngon tabiat benda. Nyang kafé. Nyang saboh teuk geuiktikeuet gobnyan apui Allah peujeuet. Watèe Allah geupeujeuet apui, Allah geucipta saboh keukuatan ngon teumeutot geupasang bak apui. Sehingga kapan-kapan keunong apui ngon benda tutong. Tutong benda nyan kareuna saboh keukuatan nyang geusom lé Tuhan, nyang na lam apui, nyang keukuatan nyan atra Tuhan peujeuet. Nyan pasék, peundosa besar, tapi hana kafé. Iktikeuet nyang beutôi, apui hana tabiat ngon itot-itot, jeuet tabiat droe atra Allah Taala peujeuet geusom bak jih, mandua kon. Nyang beutôi, Allah Taala tukang tot nyang ciptakan hana tutong keu na tutong, teutapi seuréng taeu Allah Taala geutot watèe lheueh teupèh benda ngon apui. Nyang na, iktikeuet. Meunyoe lam basa kitab Hikam, la fi syai' wala bisababi syai', walakin 'inda syai'. Kon dalam sesuatu, kon deungon sebab sesuatu, tapi ketika sesuatu. Soe tot nyan, soe koh tanyoe nyan, Tuhan koh. Pajan geukoh? Watèe teupèh ngon ujong sikit. Soe tot nyan, Tuhan tot. Pajan geutot? Watèe teupèh ngon apui hinan geutot. Ha, bèk, soe tot nyan apui, ngon peue itot? Ngon tabiat droe apui. Soe tot nyan apui, ngon peue itot? Ngon keukuatan nyang Tuhan cipta, Tuhan som bak apui. Mandua kon. Nyang saboh nyang leubeh that iktikeuet kafé, nyang keudua iktikeuet pasék, keulhèe iktikeuet muwahhid, iktikeuet ureuëng beutauhid. Nyang beuna. Nyang keunyan peureulèe beutauhid jih bèk salah iktikeuet, geupeugah nyang keunyan. Bèk lôn tapeugah langèt-langèt tireh tanyoe. Bak duek-duek peugah haba galak tanyoe. Ha? Peugah nyoe, peugah jih, peugah nyoe, peugah jih. Padahai taim ka seulamat iman teuh. Geuteuga tapeugah haba, meureuloh di iman teuh. Ha, di ureuëng na ileumèe teuga peugah haba, le pahala itamong. Geutanyoe makin teuga tapeugah haba, iman nyang kana reuloh, nyang ka taneuk tamah. Meunyoe surah rot usaha meunoe. Boleh, terus. Hana turi jaweueb. Meunyoe rot usaha meunoe, saban dengan surah jih. Ikhtiar ngon iktisab nyan, ikhtiar atau iktisab adalah buet Allah nyang geupeulahé bak hamba, nyang geunisbah kepada hamba. Nyan ikhtiar atau iktisab. Nyan iktisab. Bahasa hana uboh. Haba peugah nyang meulaén ngon iktikeuet hana uboh. Hana uboh. Ini ulama maté dan iktikeuet mu'assirul haqiqah wallah. Nyang peugöt hakikat buet segala sesuatu beukas hanya Allah, hana laén. Adapun bahasa ureuëng-ureuëng lagèe biasa. Nyang meunan. Jadi, bèk mentang-mentang gara-gara tauhid, peugah haba api ba tauhid, hana payah. Di doktor lagèe biasa, ini minum, Pak, 3 hari sekali, ini sembuh. Hana payah meunoe, minum 3 hari sekali, Allah pasti akan menyembuhkan. Hana payah. Jadi, bèk supaya beutauhid doktor, di doktor pi tiep sabe harus pakai. Nyoe hana ka murtad ureuëng ka ubat di uroe. Nyan neujép, bèk ureuëng ka ubat. Lhèe goe neujép, bina ipo sakét. Ka na peugah ka keubeh ureuëng ka ubat tu. Gobnyan kiban cit geupeugah lumayan, nyan ikhlas, kiban lé. Ha, batuk di komik aja ai peugah. Ya? Ya, beuna. Kali peugah junjung lhèe goe neujép, seuna ipo peunyakét. Hana iteu'oh Tuhan BO, hana peugah ka? Na ikheun insya Allah. Na ipeugah Allah tukang peulih hana. Eh, murtad, hana upu jih deungon ipeugah hadiah. Iji deungon ipeugah huköm sabab akibat, huköm keubiasaan. Kon deungon ipeugah iktikeuet tauhid deungon ipeugah nyan. Sehingga bèk tiak deuh doktor di gara-gara nyan. Bit-bit roh hana tauhid sagai. Ya, ada ke? Nyan ilée tu. Walid hana tinjau ku nyang keunyan ureueng jahil ataupun ureueng alim? Hana tinjau, jih secara adat ilée. Hana gak tinjau ileumèe gob. Jih secara adat, kira bahasa secara adat. Kecuali ka ipeulahé baru dia i'tiqad. Dan bahasa uroe-uroe jih hana payah seutôt. Bahasa uroe-uroe lagèe biasa aja. Hukum sebab akibat berlaku. Ya, meunan. Ngon teungoh taduek. Bèk kamé sikit nyak teusi geunteuk. Ya, meunan. Maka dari pun nyang si. Bèk kamé sikit nyak nyang geukoh lé Tuhan tu kan payah lagèe nyan. Jadi saking bertauhid dumpeue kan. Memang kamé ngapeue geutot lé Tuhan tu. Hana payah, biasa meunan. Bèk kamé ngapeue tutong ke, hana peue. Bèk kamé ngon zikir teusi ke. Hana payah peuruh Tuhan tadi. Peuruh Tuhan lam i'tikad ke lam bahasa. Ya, meunan. Jadi lagèe nyan. Jadi bèk paksa. Bèk paksa trok bak bahasa harus menghadirkan selalu Tuhan di dalamnya. Jadi ka keuh payah baca catatan sampai bèk dua tu. Bèk berapa angin lé kena. Jangan lupa sebut nama Tuhan, sebut di dalam. Ya, hana payah biasa. Ya, meunan. Kiban nyoe ureueng. Nyang meunoe. Jadi, neupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala sikin, ha, untuk mangat supaya neupeulahé bak geutanyoe. Untuk supaya lé Allah neupeulahé bak geutanyoe, nyang bahwa lé Allah mampu neugeumeukawa, mampu neuciptakan luka ngon sabab sikin. Apakah di saat itu Allah Subhanahu Wa Taala untuk neupeulahé nyan meuhajat, ha? Meuhajat keu alat untuk jeuet lahé, nyan meuhajat nyan keu geutanyoe. Meuhajat nyan keu geutanyoe. Sama ketika geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala keuneuk bri hidayah. Ha, keuneuk bri hidayah. Geupeutrön rasul. Geupeutrön rasul, padahai lé Allah Taala untuk keuneuk campakkan hidayah lam até, adak hana pun rasul, ureueng nyang ba nyan hana peue. Mampu lé Allah Taala. Tetapi innallaha la yukhliful mi'ad. Jadi, innallaha la yukhliful mi'ad, dua makna. Yang pertama, Allah tidak memungkiri janji. Yang kedua, la yukhliful mi'ad, buet Allah biasanya secara kebiasaan geutanyoe. Contoh, geupeugah langèt bumoe 6 uroe. Walladzi khalaqas samawati wal ardha fi sittati ayyamin. Allah peugah langèt bumoe 6 uroe baru lheueh. Kon 6 uroe baru ék geupeugah. Geuneuk peugah siklak-siklak kali peugah laén-laén, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Meunyoe geuneuk peugah barang apa jadi, jadi mandum hase. Tapi lé Allah Taala hana geupeugah meunan. Geuneuk peugah lé Allah Taala berarti geutanyoe nyoe hana payah umpama mumè-mumè mak tadi geuéh sigoe éh, plak teusut ju ureueng saboh-boh. Jeuet lé Allah Taala. Dan ka lheueh geupeugah Nabi Adam mak geutan. Ha, meunan. Nabi Isa meuyah geutan. Tapi nyang le taeu na mak na yah. Tapi geupeugah lam salah saloh geupeugah laén-laén supaya tateupeue lé geutanyoe keumampuan Allah kon ék nyan. Tapi nyang le lé Allah geupeugah secara adat. Keupeue? Supaya manusia nyoe mangat mudah. Maka jih geukirém rasul manusia. Geuyue jak rasul bak ureueng Arab, geuyue jak geuyue bak ureueng Arab, nyoe teumpat ureueng Inggréh. Di rasul dan geumeunoe lé bahasa Arab, di ureueng Arab dan geumeunoe bahasa Inggréh. Ka geupeugah haba inan ka bahasa taeu inan. Lôn utusan Allah geuyue jak bak ureueng droe, ha, geukheun lé ureueng nyan. Kiban keunoe nyoe. Repot, maka lé Allah geupiléh memudahkan. Memudahkan langsung. Kemudian hana geupiléh rasul malaikat, ka trok malaikat meusayu-sayu. Itu dah hana pikir peue makhluk lé. Ka geupeugah haba. Hana langsung ureueng nyang bergaul sajan geutanyoe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Demi Allah, sungguh telah datang kepadamu untuk geutukang peutrok hidayah, rasul dari diri kamu, sama-sama manusia, ureueng gampông gata, dari manyak ka gata diri, supaya mudah berinteraksi. Artinya apa? Allah Taala bukan untuk keuneuk peulaku barang apa, ék nan jeuet geuh, tapi geupiléh meunan lé Allah supaya memudahkan bagi tanyoe. Teungoh taduek-duek teukoh keudroe pha. Teungoh taduek prak teusi pha keudroe teumpat sikin. Jeuet lé Allah. Tapi hireuen geutanyoe. Ban tapeudeuh éh langsung carông tu. Ban tapeudeuh éh tabeuet-beuet tu ka jeuet tu barang apa. Mampu Allah, tapi hireuen gob. Maka lé Allah geujalanilah di dalam geucipta barang apa sabab. Maka geupeugah lah langèt bumoe 6 uroe. Untuk keuneuk peurunoe tanyoe peue? Fa iza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Meunyoe ka lheueh saboh buet, baru neutamong bak buet laén. Geupeugöt langét uroe nyoe, bumoe uroe nyoe, singoh uroe nyoe, geupeugöt makhluk singoh, langét gunong singoh. Untuk mangat tameurunoe lé geutanyoe, berarti buet dalam tapeubuet buet, tateuladani Allah. Kon meunan Allah jeuet geupeubuet, tapi bak buet Allah keuneuk peurunoe geutanyoe, hai hamba, meunyoe peureulée peubuet singoh buet, peureulée rampông beugöt, ikuti lôn. Lheueh peubuet saboh buet, baru peubuet buet laén. Geukheun lam ayat, "Fa iza faraghta fansab." Meunyoe ka lheueh saboh buet, baru tamong bak buet laén. Padahai lé Allah keuneuk peugöt, sigoe peugöt ka habéh na mandum. Ureuëng mumè hana payah mumè tadi. Ka lheueh na, maksud keuneuk iradah lé Allah padum droe. 10 miliar makhluk, 10 miliar ka lheueh na mandum. Tanpa proses ubeut rayeuk-rayeuk, Allah mampu. Ya meunan. Tapi Allah Taala hana geupeugöt meunan. Keupeue? Untuk supaya memudahkan bagi tanyoe. Jadi Allah Taala mengikuti kebiasaan geutanyoe. Kon Allah Taala mampu lagée nyan. Ya meunan. Di Allah Taala kon butuh kepada alat. Hana butuh Allah Taala kepada alat. Allah Maha Kaya. Tetapi Allah Taala geupiléh alat nyan keu geutanyoe untuk menyesuaikan ngon geutanyoe. Ya meunan, supaya bék merepotkan. Sama lagée Nabi Rasul geupeutreun ayat. 23 thon baru habéh mandum. Sikrek, sikrek, sikrek. Memudahkan bagi Rasul. Geuneuk cok ju ayat, geupeutrok ju dua mandum lam até Nabi, geupeuphom sigoe muphom mandum. Hana dua-dua. Boleh. Tapi ka bertentangan dengan fitrah manusia. Sedangkan geupeugah meunoe manusia. Manusia nyoe kan mulai daripada na ubeut, na muda, kemudian menjalani dan mati. Meunan sunnatullah nyang ka neupiléh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nyan al-aslu nyan. Nyan asal-asal sesuatu. Jadi al-aslu la yus'al. Asal-asal sesuatu itu tidak dipertanyakan sebetulnya. Ya, meunan. Jadi ka meunan ka dipiléh lé Allah. Jadi bék lé tanyong, cuma ka pakon lé Allah geupiléh nyan. Ya, meunan. Jadi han geubi tundi buet Allah Taala. Jadi tingkat tateupeue mantong hikmat di balik buet Allah ka jeuet. Ya, meunan. Jadi bék tatundi buet Allah Subhanahu Wa Taala. Cuman lé Allah meunyoe geuneuk piléh, geuneuk cipta luka bak aki nyoe tanpa sikin jeuet-jeuet. Ma pakon han geupiléh, pakon geupiléh na sikin. Nyan jih ka buet Allah. Ya, meunan ka? Nyan ka pilihan Allah. Nyan ka payah tanyong bak Allah Taala langsung. Droeneuh pakon teuma neupiléh watée neujak cipta luka beumeucéh na sikin. Padahai droeneuh ateueh keudi hana sikin ka jeuet cit. Maka nyan meunoe kheun Allah, "Fa'alu lima yurid." Dia bisa berbuat apa pun yang dikehendaki. Nyang wajéb dan dikehendaki nyoe peue? Di balik semua buet Allah Taala nyoe na hikmat, baik tateupeue lé geutanyoe atau hana ada, hana ada. Mandum na hikmat. Makanya, keutika 309 thon, Allah geupeuteungeut manusia lam guha hana brok dan geupeubeudôh keumbali lagée thon. Nyoe kon sesuatu nyang sangat menakjubkan. Jadi, jak tes Nabi, jak tanyong masalah kiban aulia tujoh. Ha? Ci neuceurita kiban. Kiban geujaweueb lé Allah. "Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba?" Ha? Nyan kan peristiwa ajaib. Ureuëng geupeuteungeut 309 thon hana maté, ban geubeudôh mantong lagée thon. Ajaib. Artinya hana jitamong lam rasional geutanyoe. Tapi beutateupeue lé gata nyan kon Nabi hayeue. Kon Nabi hayeue buet Tuhan nyan. Tinggai diat nyang Nabi kiban aulia tujoh ci ceurita. Geujaweueb lé Allah, "Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba?" Tapike lé gata masalah buet Tuhan nyang paleng hayeue geupeuteungeut ureuëng nyang 309 thon? Geubeudoh kon. Nyang leubeh hayeue bak nyan peue lom? Nyang hana trok ceureuta keu nyoe peue? Geupeugah jamoe itu. "Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Nyang leubeh hayeue bak nyan Allah geupeugah jak. Aulia tujoh geupeuteungeut 309 thon. Watée beudôh mantong lagée thon, hana brok kulét, padahai 309 thon ka. Itu biasa. Bék tapike nyan ka leubeh hayeue, na lom nyang leubeh hayeue bak nyan. Dan di ateueh nyan sabe na leubeh hayeue. Toh contoh, geupeugah jamok. Jamok peue na sajan. Peue na sajan jamok. Jamok na tuboh. Sajan jamok na nyawöng. Sajan jamok na organ. Di jamok juga na jeunèh keulamin. Ubena jamok, ubena jeunèh keulamin jamok. Kemudian jih bisa menetaskan anak. Kiban mumè lom. Na hayeue. Kan leubeh sulet nyan peugah, peuteungeut ureuëng biasa. Leubeh payah peugah jamok lom. Ha? Na boh jamok, jamok, na nyang inong jamok lom. Meurumpok inong jamok ngon agam jamok, lahé aneuk jamok lom. Dik na jamok dan ubena, tapi Pruet ipat bak iduek. Kemudian na ipajoh makanan, ipiep darah, nampak ikubah darah. Ha? Jih ubena, ha? Keulamin jih ubena, teumpat ikubah teulor ubena, ngon ipiep darah ubena, teumpat kantong kubah darah ubena. Kiban geupeugah lé. Nyan leubeh hayeue bak nyan. Kon peuteungoh aulia tujoh leubeh hayeue. Makanya kheun lé Allah, "Am hasibta anna ashabal kahfi wa raqimi kanu min ayatina ajaba?" Ka pike kah nyang ka leubeh hayeue bak Allah peuteungoh ureueng nyang keu ateueh Nabi Muhammad kah? Nyang leubeh bak nyan na, "Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Na deungoe nyoe lé geupeugah jamok kiban hayeue tuan. Makhluk paleng ubeut tapi dumpu na, dumpu organ na saja jamok nyan. Geutanyoe meunyoe ubé tanyoe geupeugah makhluk, meuri nyang teuh pruet, nyang teuh keumaluan, nyang teuh rhueng, nyang teuh keue, nyang teuh likot. Udah ka tanyoe ubé raya makhluk. Tapi bak jamok dumpu na, dipike na nyawöng-nyawöng na. Kiban geupeuduek nyawöng lam jamok. Ubé na organ tuboh jamok. Ha? Otomatis jih putra na, meunyoe na darah peue na bak jih. Na urat-urat darah. Ma urat darah ubé na? Ubé na urat darah jamok. Jih mantong ubé na. Heh? Hayeue dah. Hayeue dah Allah Taala. Trok bak tingkat, geupeugah binatang na lampu likot kunang-kunang, mana? Datang beh baterai kunang-kunang kan, ngai simenteng. Hu lampu, hu lampu. Kiban cara geupasoe hu lampu kan. Na teuingat? Natang dipike, dia duek watèe ipo kunang-kunang dia ke? Dia duek tahu, dia kalau natang roh dipike. Nyang geupeugah nyan untuk tapike. Kang yue ngieng-ngieng mantong. Nyang meunyoe nyoe mandum nyan ada beutôi nyoe, kan tapike. Geupeugah nyan mandum untuk tapike. Untuk supaya trok tanyoe bak hakikat, akhirnya sadar. Bit memang Allah Taala nyoe na beutôi-beutôi Allah Maha Kuasa. Nyan geupeugah. Nyan mantong tapike saboh, hai tapike. Ha? Mantong peugah jeuet keudroe, ha, mungken. Tidak mungkin sesuatu bisa merubah dirinya sendiri. Meunyoe bit jeuet taubah haroe-haroe teuh, meunyoe bit. Meunyoe surah sakét teuh jinoe ju taubah beuseuhat. Meunyoe gasien jinoe ju beukaya. Meunyoe uroe nyoe hina, uroe nyoe ju tabalek droe mulia. Hék tabalek-balek, hai tem balek-balek lom, berarti na keukuatan laén nyang menghendaki. Ya, meunan. Allah, Allah, ya Rasulullah.